ye a loŋ moolu fanaŋ ye wo tafsiri. Ala fanaŋ ye ate fahamundi ɲiŋ na. Hani, hani, hani. I maŋ soŋ Ibn Kathir la? Ɲaadi? Ibn Kathir, tafsir Ibn Kathir, i maŋ soŋ wo la? Ibn Kathir la tafsiroo, ate, i ye a loŋ, Ibn Kathir fanaŋ mu hadamadiŋo ti, Ala ye muŋ fahamundi muŋ na, a ye wo le tafsiri. Hani, n ka i ɲininkaa le, Imam Fadi, fo Ibn Kathir. Fo n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fo moolu ye daa wo daa ko Ibn Kathir, a bi naa duniyaa kono, niŋ a ye feŋ feŋ niŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Because Ghulam Ahmad ye feŋ feŋ niŋ fo, ate ko ilmin min arrahmani zil alai. A ko ate la londoo bota Ala le yaa. So Ala le ko a ye, ate mu Mahadiyo ti. Mahadiyo duŋ wo le mu moolu ko, ɲiŋ ne ye a tinna moolu lonnaalu sambel, biriŋ Pakistan, fo India, haa, fo Gambia jaŋ, ka a fo ko misilimoolu de. Hani bari wo te moo ke la kaafiroo ti, Mister Fadi, n lamoyi. Hani a tara duniyaa bee kafuniŋ ko moo ye kaafiroo. Fo n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala le maŋ a fo a ye ko, qul ya ayyuhal kafirun. So ɲiŋ minnu ka ɲiŋ Ahmadiyaalu kumandi kaafiroo, wo i ka Tijaaniyaalu kumandi kaafiroo la. Fo wo Siyaalu ka i kumandi kaafiroo la. Fo Ala diyaamuta i ye waati jumaa la ko i ko, ali a fo ɲiŋ moolu ye kaafiroo. Because itelu faŋo maŋ laa ko Ala ka diyaamu jamaa la. Ala diyaamuta Ghulam Ahmad ye waati jumaa la, ka a fo ko moo wo moo maŋ soŋ ate ma, ite mu kaafiroo la? Hani Ghulam Ahmad maŋ wo fo. Saayiŋ muŋ na i buka sali moolu kooma? Yoo, thank you. Very good question. Imam Fadi, i la ɲininkaaroo beteyaata baake. I ye a je, biriŋ Ghulam Ahmad ye Ahmadiyya community establish, Jamaat. Saŋ jumaa? Lamoyi, in 1889. Lamoyi, n ɲininkaaroo ko, bari hani, no, no, no. Janniŋ 1889. A ye Jamaat Ahmadiyya Muslim as a Jamaat, as a community, a ye a establish in 1889. Batu domandiŋ n lafita i ɲininkaa la le. Janniŋ 1889, misilimiyaa te keeriŋ baŋ? Isan. I ye a loŋ Muhyiddin Ibn Arabi ye muŋ fo, i hakiloo bulandi wo la. A ko n na maadiyo ɲiŋ naata, lonnaalu le be tara kele ke, itelu be a miira ko be Islam, wa yud'a ila al-Islam. Minnu be keeriŋ nuŋ, janniŋ 1889. Minnu be keeriŋ, fo wolu maŋ ke misilime ti baŋ? Misilimoolu le meeta, bari n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a fo ko, la yabqa min al-Qur'ani illa rasmuhu, wa la yabqa min al-Islam illa ismuhu. So, wo jamanoo naata le. Mister Fati, bii lonnaalu maŋ, fo bii filoo maŋ tara keeriŋ, Mister Fati? Hani n be i ɲininkaa, lamoyi. Bii moolu maŋ tara filiriŋ. Ulama'uhum sharru man tahta adimi samai. Bari Ahmadiyya t'o kono. Hani, hani, i ye a loŋ, non, non, nte maŋ, i ye a loŋ, Ahmadiyaalu t'o ke la. I ye a loŋ i ko Ghulam Ahmad ko, moolu maŋ laa a la, ko wolu mu kaafiri. Ghulam Ahmad maŋ wo fo daa wo daa. Nte ye a la kitaaboolu karaŋ ne. Hani, hani, lamoyi, ŋa a explain i ye. Minnu ye Ghulam Ahmad kele, n bari ŋa a explain i ye. Minnu loota, niŋ i loota i ye moo kumandi kaafiroo la, i hawjata, i maŋ a la kuwolu kisi kisi. Ala ko, ya ayyuha allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mo? Hani, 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 hani de. Hani de. Imam Fati, i maŋ kise taarikoo le karaŋ. 11 good years, Ahmadiyya, hani lamoyi, i ye Silsila Ahmadiyya karaŋ ne baŋ? Silsila Ahmadiyya. Silsila Ahmadiyya, i ye karandi Ghulam Ahmad faŋo la siira le baŋ, n ka wo le fo i ye. N ka wo le fo i ye, n ka wo le fo i ye, Mister Fati, niŋ i lafita Ghulam Ahmad la siira loŋ na, i ɲanta a karaŋ na jumaalu buloo kono? A jawoolu buloo kono baŋ fo Ahmadiyaalu faŋo la kitaaboolu kono? Non, non, n maŋ a karaŋ a jawo buloo kono. A ko, so Ghulam Ahmad faŋo la taarikoo, ate ye wo safee muntoo le, a faŋo la life history? A te baŋ na, a te baŋ na. A ye a safee muntoo le? A ye muŋ safee Kitaabul Bariya, n bari ŋa a explain, Kitaabul Bariya. Lamoyi, lamoyi. Ghulam Ahmad maŋ a la complete life history safee. Ghulam Ahmad ye muŋ ne safee, ate la maamaɲoolu bota naŋ muntoo maafaŋ ne. Ate muŋ mu ɲoolu. Hani lamoyi, ŋa a fo i ye. Haa. A ko inna ismi Ghulam Ahmad. Haa, wo mu Kitaabul Bariya le. Wasmi abi Ghulam Murtada. Haa. Wasmu abihi Ata'u Muhammad. Yeah. Aha. Wa qawmi min al-Maghul. Haa. Wa yadhhar min al-awraq al-mahfuza, yes, anna aba'i ja'u min Samarkand. Yeah, Samarkand. Wallahi, i ye tooɲaa, i ye tooɲaa. Hani, lamoyi, i maŋ understand. Wo le mu ate la bonsuŋ, ate ka a la bonsuŋ ne fo a bota daamiŋ. Bari n ka muŋ fo, a la taarikh, a la life history in detail, wo kitaaboo bi jee le muŋ ye a loŋ ko i maŋ wo karaŋ, wo mu Silsila Ahmad aniŋ Taarikh Ahmadiyya. Wo bi ko wo bee maŋ translate. N ka miŋ fo, ŋa a bondi Ahmadiyya la kitaaboo le. Haa, bari i ye a loŋ i te Ghulam Ahmad domandiŋ fo ate la bonsuŋ to. Wo te a loŋ, a ye domandiŋ fo a la bonsuŋ to. Wo maŋ a mean ko i te Ahmadiyya history bee le loŋ. Niŋ ate le ye a fo, niŋ ate le ye a fo. Haa, but a la history, ate feŋ feŋ safee jee, that is the correct thing, that is the reality. Kana balaŋ, kana balaŋ. Haa, bari i ye a loŋ ite ka a fo Gambia noo ɲaamiŋ, ite Ghulam Ahmad la history loŋ ne. N ka muŋ yitandi, wo le mu ko, i ye Ahmadiyya la history loŋ, i maŋ a loŋ, because muŋ ne ye a tinna n ka wo fo i ye, Silsila Ahmadiyya, i maŋ wo kitaaboo karaŋ, because wo be Urdu kaŋo le la. Aduŋ fanaŋ Tarikh Ahmadiyya, muŋ ye a loŋ ko up to 34 volumes, i maŋ wo karaŋ, because wo fanaŋ be Urdu kaŋo le. Ali la semmandukuŋ, ali la semmandukuŋ, a bee te ke noo la. Biriŋ ali ye bo misilimoolu to. Wo le Ahmadu ye miŋ safee a maŋ nukuŋ. Hani, hani, so, a ye muŋ ne safee, ite ko, like, ŋa a moyi ali la moolu naata Basse jaŋ, i ko, Gula Ahmad ko, i ye kitaaboo soto le, Ahmadiyaa niŋ fansoŋ kitaaboo loŋ, i ka a kumandi Kitaabul Mubin. Wo, i ye wo bondi naŋ a la kitaabu je, ŋa i ɲininkaa jaŋ, ŋa i ɲininkaa, n ko i ye a bondi naŋ kitaabu jumaa le kono? Haa. I maŋ kuma soto, i be a fo la n ye. N ko i ko a la kitaaboolu bee fele, ŋa i londi i ɲaato. N ko ali a yitandi a la safee daamiŋ. I maŋ a yitandi noo la. N ko a ye kitaaboo muŋ bee safee, a taata almost 100 kitaaboo la, a ye wo le safee fo wo le teŋ. Thank you. So, Gula Ahmada bukoo, Ruhani Khazain no. We have Malfuzat. We have Ishtiharat and Maktubat. Gula Ahmada kitaaboolu, nte ye i karaŋ ne, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. I bee le Urdu kaŋ, Faris kaŋ, aniŋ Arabu kaŋ. Adal ki Mulhaqul Arba'in, i ye a karaŋ ne? Nurul Haq ŋa a karaŋ ne. Arba'in be. Mulhaqul Arba'in. Lamoyi, Nurul Haq volume 2 loŋ. Haa, ŋa a la kitaaboolu bee le karaŋ, Imam Fati. Mulhaqul Arba'in, i ye a karaŋ ne? Nurul Haq Arba'in maŋ ke kitaabu ti. Nurul Haq mu Arba'in na fansoŋ kitaaboo loŋ, Nurul Haq mu a fansoŋ kitaaboo le ti. Mulhaq mu feŋ ne ti, i ye miŋ sembendi, i ye a nakindi ɲiŋ doo la. Ɲiŋ doo safeeta le be pare, i naata naa ɲiŋ bulandi a nooma. I ye Arabu kaŋo moyi le baŋ? Haa, haa, i ye a loŋ ko mu Ghulam Ahmad la kitaaboo mu Nurul, naata i be Nurul Haq le ma, wo mu volume 1 ne ti, volume 2. But no, no, i maŋ ɲiŋ kitaaboo je, i maŋ ɲiŋ kitaaboo je. Hani, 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 Ghulam Ahmad la kitaaboo teŋ. Because m be siiriŋ. No, no. A la kitaaboo mu Nurul Haq le ti, volume 1 and volume 2. Arba'in fanaŋ mu a la kitaabu doo ti, a ye wo safee niŋ Urdu kaŋo na, but Nurul Haq a ye wo safee niŋ Arabic kaŋo na, a ye a translate niŋ Urdu kaŋo na. A fele n ɲaato jaŋ, a be looriŋ. Hani, hani, n ka a fo i ye, i ye a loŋ, ŋa a loŋ m be miŋ fo kaŋ, i ye a loŋ kuu doo bi jee. M be kili la miŋ kaŋ, m be kili la miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Haa. A maŋ possible, Gambia bee ye tara silibanteyaa kono. Hani moom, Ahmadiyaalu maŋ a fo ko Gambiyanolu be silibante, but Imam Fati, soto man ni jamba. Ite ka muŋ jiitandi Gambiyanolu, wo le mu ko, Ahmadiyaalu ka a fo le ko. Miŋ be keeriŋ, miŋ be keeriŋ, niŋ ali ko moolu maŋ sili, i maŋ tara silibanteyaa kono. Ali naa niŋ moolu ye sali simple. Hani, hani, bari ite loota, yoo, Imam Fati, m be i ɲininkaa la. Ite ye moo kumandi kaafiroo la. Ite saayiŋ teŋ, nte loota i ɲaato, ite ye nte kumandi already kaafiroo. Muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ i be lafiriŋ ŋa sali i kooma? Nte ŋa kaafiroolu le kumandi. N na diinoo n ka a tiliŋ wolu le la. Muŋ ne ate buka taa kaafiroolu kili, ali ka taa misilimoolu nooma? Hani, lamoyi, n na Imam Mahdi naata. Masihi Mawud, Mahdi jumaa, Mahdi jumaa, ali la Mahdi, because nte tante. Lamoyi, Mahdi, kiilaa ye miŋ fo, sallallahu alaihi wasallam, fo maŋ laa wo la. Naana la muŋ ne ke la? Mahdi le kuwo to, Mahdi mu Makkankoo le. A maŋ ke Pakistanoo ti. Haa, i ye a loŋ, hani Yahudoolu fanaŋ kuwo le fo, i ka a fo ko Musa ka muŋ ne naa fo, wo te bo la Araaboolu kono. Mahdi mu a fansuŋ moo le ti, Isa mu a fansuŋ moo le ti. Bari muŋ ne ye a tinna Ibn Majah ko la Mahdi illa Isa. Fo Ibn Majah doo ite le karanta wo de. La hawla wala quwwata. Ana ma m be i ɲininkaa, Ibn Majah le ye a fo, a ko la Mahdi illa, aduŋ kiilaa sallallahu, a ye mankutoo muŋ dii Masihi ɲiŋ na, a ko imaman mahdiyan, hakaman adalan. Fo ite maŋ wo bee karaŋ Ibn Majah kono? Ite maŋ ɲiŋ karaŋ ko kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, Mahdi too mu ate too le ti. A faa too mu a faa too le ti. Wo hadiisoo bi jee le, nte faŋo ye wo karaŋ ne. Saayiŋ de i ye wo fanaŋ fo to. Thank you. I ye a loŋ kuma doolu bi jee, Imam Fati, a ye zahir meaning soto le, a ye batini meaning fanaŋ soto. N kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋa a explain, ate annabiyaa bundaa soto time muŋ a faamaa beleta a kooma, a maŋ ke a ɲaa la. Fo a maŋ ke tooɲaa ti. Muhammad Mustafa Mujtaba, sallallahu alaihi wasallam. A ye annabiyaa nooroo soto le, time muŋ ate le keta annabiyo ti, wo ye a tara faamaa beleta, a meeta fo wo le teŋ. A faamaa la beloo koolaa la. M batu, m batu, m batu. Kana kumoolu jahasi. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ala ye a daa le ka ke nabiyomoo. Haa, nte moo, time muŋ Ala diyaamuta a ye ko, Ala ye a yitandi a la ko, Ala diyaamuta iqra bi ismi rabbika allazi khalaq. Wo jamaanoo la, faamaa maŋ tara baluuriŋ, tooɲaa loŋ baŋ fo buuliyaa loŋ? Kiilaayaa be jii la a kaŋ waati miŋ. Time muŋ Jibril jiita a kaŋ. Kiilaa faa banta le a baabaa kono, a maŋ wuluu. Thank you very much. Gulam Ahmad alayhi salatu wassalam fanaŋ, time muŋ Ala be ate tomboŋ na, a be a ke la Masihi ti, a be a ke la Mahdiyo ti, wo ye a tara a faamaa maŋ tara baluuriŋ. Ali la daliiloo? Daliiloo, wo le be establish niŋ. So ka a yitandi le ko, muŋ na ko, moo jelu le be wuluu la, a ye a tara a faa maŋ tara baluuriŋ? Haa, exactly. Aduŋ moo jelu le fanaŋ be keeriŋ muŋ ye a loŋ ko itolu be ke la Muhammad ti, itolu be ke la Ahmad ti. No. Imam Fati de, niŋ i be bula la to kaŋ to no. M batu, m batu, ali kana fandi kuwo jaahila. Ye a loŋ ali ka bundaa le yele ali faŋ ye, ali te miŋ fahim noo la. I ye a faamu le? Ɲiŋ maŋ ke daliila ti ka a fo ko moo wo moo wuluuta, a faa maŋ tara baluuriŋ, wo be ke la Mahdi le. Wo fanaŋ ye a yitandi ko moo muŋ fanaŋ wuluuta, a faa keta Abdullah too ti, a baamaa keta Aminata too ti, wo maŋ a miina ko wo maarii too keta, a too keta Muhammad ti, wo maŋ a miina ko wo le mu Mahdi ti. Mahdi te a fo la moo ye nte mu Mahdi le. I ye a faamu? A te a fo la moo ye. Non, non, non. Moolu le be a suutee la a to, i ye bula a nooma, i tamba, i ye a tambindi. N ko hani Ala la annabiyo, hani Ala la annabiyo, kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate le feesaata Ala la daafeŋolu bee ti. Ate faŋo loota le, a loota moolu ye, a ko, a ye a yitandi moolu ye ko ate mu Ala la annabiyo le. Moolu maŋ loo, i ye i tuloo coodaa, i ko a ye ko ite mu Ala la annabiyo le. So niŋ wo keta wo la karoo la, Mahdiyo ye wo darajoo soto muntoo le? Jumaa kiliŋ? Muhammad Mustafa wa Mujtaba, sallallahu alaihi wasallam. A Makkankoolu maŋ loo, i ye i buloo coodaa a la, i ko a ye ko, ite mu Ala la annabiyo le ti. Ka buloo coodaa, ka a fo a ye ko, ite mu, ate faŋo loota. Ate loota, a ye a faŋ kankula. Imam Fati, n be i ɲininkaa, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam darajoo. N ko i ye le ko, Mahdi maŋ ke kiilaariŋ moo ti. A maŋ ke, muŋ ne a te ke la kiilaa, fo ate maŋ ke Masihi ti? Non, a maŋ ke Masihi. So Ibn Majah ye kumoo muŋ fo a kaŋ. Isa, misilimoo bee dankeneyaata ko Isa maŋ faa. Hani Imam Fati, lamoyi, i lafita a fo la Ibn Majah ye muŋ fo, a maŋ tooɲaa fo. Non, Ibn Majah maŋ a fo Isa faata. Hani, maŋ tara Isa faa mu kuwo la, n ko le ko Ibn Majah ko, a ko la Mahdi illa Isa. Ibn Majah ye muŋ fo. Ite be a fo la jaŋ saayiŋ saayiŋ ko Ibn Kasir mu moo le. Jumaa? N maŋ Ibn Kasir fo, n ko Ibn Majah, nte be wo le fo kaŋ. Nka, hani ite le, i la kumakaŋo te i murundi wo le. Haa, muŋ to? Ite le maŋ a fo jaŋ ko Ibn Kasir mu moo le ti. N ko fo. A ka mistake le, i maŋ wo fo. Wo mu Ibn Kasir le ti, haa, Ibn Kasir. Ibn Majah buka mistake. Hadiisoo ɲiŋ samba le, i ye a fintindi. Ŋa bula a nooma. Ŋa bula a nooma, haa? A samba le. Okay, no problem, Mister Fati. N be kacaa la, i ye a loŋ, n be kacaa kaŋ saayiŋ, n be continue hadiisoo ɲiŋ, n be a naati le. Ka a yitandi ko Ibn Majah, ate ko la Mahdiyu illa Isa, Ibn Majah le ye a fo, aduŋ dulaa doo fanaŋ a ko hakaman adalan. I ye a loŋ ne, a ye a komandi Mahdi, imaman mahdiyan. A be kuma kaŋ Isa la kuwo to. So, niŋ Isa keta imaman mahdiyan ti, Mister Fati, wo kuwo duŋ, wonte Gulam Ahmad, n ka wo le fo i ye. Hani, yaani, nte maŋ, i ye a loŋ ite be a fo la ko nte Gulam Ahmad. Because bii hani Yahudoolu fanaŋ ɲininkaa. I ko i ye ko fo Musa ka muŋ ne naa fo, a bi naa kooma, ka naa, annabi baa muŋ bi naa kooma, muŋ ye a loŋ ko niŋ a ye kuu wo kuu, a be ke la Ala la kumakaŋo le ti. Fo wo mu Muhammad le ti, Yahudoolu be a fo la wo maŋ ke Muhammad ti, wo te bo la Araboolu kono, a ɲanta bo la Yahudoolu le kono. Sa duniyaa be wo le ɲaa. Ite, hani i maŋ a fo ko a te ke la Imam Mahdi, no problem, i te wo fo noo. Bari i te deny noo la ko ɲiŋ. I lamoyi i la hadiisoo la, i lamoyi i la hadiisoo la. Al hadith la mahdiya illa Isa. Haa. هذا الحديث رواه ابن ماجه في سننه، حديث رقم 4039. وتكاد تتفق كلمة المحدثين على تضعيف هذا الحديث. وقد ضعفه البيهقي والحاكم. Yes. وشيخ الإسلام ابن تيمية في منهاج السنة. Yes. وابن القيم في المنار المنيف. Yes. وقال الذهبي في ميزان الاعتدال هو خبر منكر. وقال القاري في مرقاة المفاتيح ضعيف باتفاق المحدثين. وذكره الشوكاني في الفوائد المجموعة. نعم. وقال الصنعاني موضوع، حديث موضوع. Wo ko حديث موضوع. قال الألباني في سلسلة الأحاديث الضعيفة منكر. Okay, i fanaŋ i lamoyi, moolu fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kuwo to. وإن صح هذا الحديث فهو لا يصح، ومعناه لا مهدي كامل أو معصوم إلا عيسى بن مريم. Okay, so, i lamoyi, i fanaŋ i lamoyi jaŋ, n fanaŋ ka naa muŋ fo ɲiŋ hadiisoo la kuwo to. A ko, يوشك من عاش منكم أن يلقى عيسى ابن مريم إماما. Hani, n ka naa le, n ka naa foloo, n ka naa, n batu, n ka naa le. A ko, يوشك من عاش منكم أن يلقى عيسى ابن مريم إماما مهديا وحكما عدلا. مسند أحمد بن حنبل. So i lafita a fo, Musnad Ahmad le ye ɲiŋ fo. I lafita a fo Musnad Ahmad ye Isa kumandi jaŋ إماما مهديا وحكما عدلا. مهديا, sifa le mu ɲiŋ ti, sifa. حالة كونه مهديا. Ka ida, saabe ka, so imaman. Ko faham, wo maŋ ɲiŋ miini ko Isa le Mahdi. I lamoyi, i lamoyi, i lamoyi, imaman, ŋa a loŋ, n te moo deny. Bari, Fo ɲiŋ fanaŋ maŋ ke siifaa ti baŋ, ka a yitandi ko Imam Mahdi bi naa dookuwo miŋ ke la, a be imam dookuwo le ke la, a be adal dookuwo le ke la, a be hakama. Ali ka kumalu le fo miŋ buka koyaa. Mister Fati, lamoyi. I sonta ko Isa fanaŋ mu, haa. Muŋ ne mu, ali la keebaa ɲiŋ, ate ko Mahdi at the same time, ate le mu Isa bin Maryama. Isa bin Maryam, Maryama le ye wo wuluu. Maryama, ɲiŋ baa maŋ ke Maryama ti. Ok. A be ke noo la Isa bin Maryama ti ɲaadii? N be a explain. Very good. I ye ɲininkaaroo. Bari janniŋ bo i ye hadiisoo muŋ naati, i ye moolu ka, i ko hadiisoo ɲiŋ marfu le mu a ti. N be wo fo la, after n bi naa a yitandi, a keta Isa bin Maryama ti. A maŋ ke marfu, munkar, daif, mawdu. Ok, mawdu. Thank you. So, i ko Ibn Khaldun ko, la Mahdi illa Isa, hadiisoo ɲiŋ sahih, a ko hadiisoo ɲiŋ sahata. Aduŋ fanaŋ, n bi taa ɲaato, n be diyaamu le, a ko ɲiŋ la Mahdi, a be Ibn Majah kono, a la volume 2, a la Kitabul Fitan. Ibn Khaldun mu'arrikh, wa laysa muhaddith. Haa, but lamoyi Mister Fati. Ite, number one, a maŋ a miin ko moo, i maŋ specialize kuwo muŋ kamma, i te kuu loŋ na la kuwo to at all. Because ite fo. Niŋ i ye a fo, a te wolu le kumoo boyindi noo la, n ka wo le fo, niŋ n taata history to, no problem. Haa, naam, naam, ok, mat. Kumoo boyindi noo la. Haa, ok, ok, n ka naa. Imam Shafi, rahma जैसे नक्काद ने रिवायत है, और इब्न मईन ने इस रावी को सिक्का करार दिया। Ibn Ma'in fanaŋ ko, aniŋ Imam Shafi, i ko ɲiŋ hadiisoo sahata le. A be safeeriŋ, lamoyi, a be safeeriŋ kitaaboo muŋ to, wo le mu kitaab Asma'ur Rijal. I ka muŋ kumandi Tahzibul Tahzib. Aduŋ ɲiŋ Tahzibul Tahzib is one of the, a mu kitaaboolu ti muŋ ye a loŋ ko Asma'ur Rijal la karoo la, is one of the best kitaaboo muŋ ye a loŋ ko ka soodiroo ka moolu yitandi ɲiŋ moo duŋ, ɲiŋ moo mu, ɲiŋ kumakaŋo, ɲiŋ moo duŋ moo betoo le mu a ti, ɲiŋ doo a la kuwolu, a maŋ seneyaa baake. O ɲiŋ mete, ɲiŋ moo a la, a maŋ ke tooɲaa moo ti. Ɲiŋ is one of the most authentic book, i ka muŋ ko Tahzibul Tahzib. Wo ye fanaŋ yitandi ko, ɲiŋ moolu duŋ de, ɲiŋ hadiisoo, n ka ɲiŋ muŋ fo teŋ, la Mahdi illa Isa, i fanaŋ ye a tooɲaayandi le. A ko, kullu hadithin la ya'rifuhu Ibnu Ma'inin fa laysa huwa bi hadithin. A be safeeriŋ Tahzibu Tahzib fanaŋ. I ye a je wo mankuroo muŋ dii ɲiŋ maanoo la jaŋ. Ibnu Ma'inin. Bari Mister Fati ko, wo keta Isa ti ɲaadii le? N be i ɲininkaa la. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Isa biriŋ a taata santo saloo la, a faa ɲaa maa je? Muhammad Mustafa sallallahu, biriŋ a taata santo saloo la. Sallallahu alaihi wasallam. Isa, haa, sallallahu alaihi wasallam. Biriŋ a taata santo saloo la, a ɲaa ye annabi jamaa le je jee, a ɲaa ye Isa fanaŋ je jee. Biriŋ a be Isa la suwo kofo. Lamoyi, lamoyi, lamoyi. Haa, fo Ibrahima ɲolu bee maŋ faa, fo ɲaama i bee je jee? Seydina Ibrahim. So lamoyi, n ka i ɲininkaa daamiŋ na. N ka daamiŋ ko. Ali balanta Alkuraana kuloo le la, atelu ka balaŋ Alkuraana kuloo le la. Imam Fati, Alkuraana kuloo ɲiŋ naati ɲiŋ daamiŋ ko Isa maŋ faa. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Thank you. Bal rafa'ahu Allahu, wo doroŋ ne ye a yitandi ko Isa maŋ faa. Thank you. A ye a sika, Ala duŋ be muntoo le? Ala ye wo le fo i ye. Ala maŋ a fo Kuraanoo ko, fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Alal ardi istawa. Ala arshi be miŋ? A be daa to, wa kana arshuhu alal ma'i. Arshi be miŋ? Hani wo mu daaroo foloo dulaa. Hani, Mister Fati, i maŋ a je i be a fo, i maŋ a je, jumaa le fo, Ala ko i ko wo mu daaroo foloo dulaa ti, nuŋ to arasi be bankoo le to, a bota jee. N be i ɲininkaa la number one. Janniŋ arsi be daa. A maŋ a fo a be bankoo to. A be daa, hal arshu makhluqun? Lamoyi, n be i ɲininkaa daamiŋ, arsi wo, janniŋ arsi, janniŋ Ala be arsi ɲiŋ daa la, Ala be muntoo le? Hani, Mister Fati, a ko, Ala ko, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi. Ite ko hani de, Ala maŋ tara samawati, Ala be only fi sama, a maŋ tara fil ardi. Ya jariya, ayna Allah? Qala fi sama. Haa, because wo mu dindiŋo ti, n b'a understand, n b'a fo. Sallallahu alayhi wa sallam, a taata, subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Aqsa, haa. Wo koolaa, Mansa Baa, Mansa Kallankee, ɲiŋ sabata atelu ye wo karaŋ, ka a fo ko kiilaa taata santo le, a taata saloo taa wo le to. Mister Fati, m b'a duŋ be ɲininkaa la. Niŋ ite ko kiilaa sante seloo, m maŋ lafi duŋ na wo topikoo, wo be topikoo ɲiŋ taa Fati. Bari nte ka muŋ yitandi le, wo le mu ko, Ala ko Kuraanoo ko, "أينما تولوا فثم وجه الله." Ite ko hani de, ite ko feŋ. I ye i ɲaa fayi daa wo daa, Ala tara jee. Ala be jee. Ay mun ne, أينما تولوا. أينما تولوا فثم وجه الله. Moo? Ŋa Ala yitandi ite la. I maŋ Ala moyi a ye muŋ fo Kuraanoo ko? A ko ɲaa buka ate je, bari ate ka futa ɲaa ma le. Fo ite moo karaŋ Kuraanoo ko. Bari saayiŋ n lafita jee le, i ye jee le fo, n lafita ŋa aayoo ɲiŋ fo i ye saayiŋ. Aayoo ɲiŋ Ala ka miŋ fo, Mansa Baa Mansa Kallanke. A be ɲaatiliŋ dulaa le fo kaniŋ musilimoolu ye ɲaatiliŋ Kaaba la. Haa. I ye a faamu le? Haa. Niŋ a ye a tara i ye a loŋ Alkaaba be miŋ to maafaŋ na, niŋ i maŋ a loŋ, i ye i ɲaatiliŋ daa wo daa la, Ala la ɲaatiliŋ dulaa be wo le to. Haa. I ye a faamu le? Ala la ɲaatiliŋ dulaa be wo le to. Ɲaatiliŋ dulaa be daamiŋ, aniŋ ite faŋo be daamiŋ, fo kiliŋ ne wo ti? So, i lafita Ala maŋ tara duniyaa jaŋ. Ite be daamiŋ teŋ. Haa. I be daamiŋ, fo i ɲaatiliŋ be daamiŋ, fo i be wo le to baŋ? I ko ɲaa be tiliniŋ daamiŋ, fo nte be wo le to saayiŋ? Fo i be wo le to baŋ? Aniŋ n maŋ tara jee. Ay, wo kumoo ti, Ala maŋ a fo ali be Ala tara la wo le to. Ok, wo de, Imam Fati, i lafita a fo le, niŋ ite ko Ala be siiriŋ saŋo naŋ santo, ite Ala palaasoo locate Ala ye le. So, m be ɲininkaa la fanaŋ, ite ko makhluq, janniŋ Ala be mansa siilaa ɲiŋ daa la, i lafita a fo la ko, Ala be muntoo le nuŋ before the creation, Allah exists before the creation. So, Ala be muntoo le nuŋ before the creation, Mister Fati? Jee fo n ye. I buka jee ɲininkaa. I buka jee ɲininkaa. Imam Malik, Imam Malik a ko, moo le naata a ko a ye ko, الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ A ko الاستواء معلوم. والكيف مجهول. Wallahi, haa, ŋa wo moyi. والسؤال عنه بدعة. Haa. ولا أراك إلا مبتدعا. Haa. أخرجوه من مجلسي. Haa. So Ala ye a fo n ye ko, الرحمن على العرش استوى. Ok. Arsoo duŋ. Haa. Bee ye a loŋ ko wo be santo le. Bari arsoo meŋ be jiyo kono duŋ, wo be ɲaadii? Yaa. Jiyo kono. O, hamadiyoŋolu le laata wo la, ntelu maŋ laa wo la. Bari wo le be Kuraanoo kono le, وكان عرشه على الماء. على الماء, wo le mu a be jiyo kono. Haa. A be jiyo to. A be jiyo kono. A be jiyo kono, ok. So, n maŋ a faamu, Araabu kaŋo le fo jee. Hani, Mister Fati, ite ye a explique. A la arsoo tara nuŋ jiyo kaŋ. Janniŋ a be saŋo niŋ bankoo dadaa la. Mansa Baa Mansa Kallanke. Haa. Saayiŋ i be ɲininkaaroo ke la ko Ala tarata nuŋ muntoo le janniŋ a be fenkoo dadaa la. Wo nte kuma ti. Hani, i ye a loŋ Mister Fati, muŋ ne ye a tinna ŋa i ɲininkaa wo la? Namba, ite le ye ɲiŋ ɲininkaaroo naati, because muŋ ne mu? Ala ko a be arsoo kaŋ, arsoo be miŋ to, i ka a fo ko a be fenkoo. Hani ite le, ite ko wo le na, i ye wo kumoo fo de, Imam Malik loŋ baŋ? I ko Imam Malik ko, fo Imam Malik ye wo le kumoo jaŋ. I ko, a ko arsoo, i lamoyi, i lamoyi, i lamoyi. Ŋa Imam Malik, Muwatta Imam Malik, ŋa ɲiŋ kitaaboo karaŋ. I lamoyi, n ka muŋ fo. Imam Malik, i ko ɲiŋ fo, ka a fo ko, a ko arsi la keɲaa be ɲaamiŋ, a la kuwo be ɲaamiŋ, wo maŋ ɲaŋ na ɲininkaa la. Wo, a la ɲininkaaroo muŋ ti, wo le mu ko, Ala faŋo ye a yitandi Kuraanoo kono, ate niŋ feŋ maŋ muluŋ. So, bari niŋ ite ko Ala be siiriŋ mansa siiraŋo kaŋ, Ala ko, وهو كرسي السماوات، وهو كرسي. Jumaa le ko a be siiriŋ, jumaa le ko a be siiriŋ mansa siiraŋo kaŋ? Hani, m batu ŋa siyo ɲiŋ bondi, but a be a la arsi ɲiŋ to. A be arsi ɲiŋ to fo wo le teŋ. So, niŋ ite ko Ala be arsi ɲiŋ to, Ala fanaŋ ko, وكرسيه السماوات والأرض. Ate la kursi a be saŋo niŋ bankoo to. So, ite ka a fo ko hani, Ala doroŋ na kursi. Kursi be miŋ to, kursi be miŋ to? Fo i maŋ Ayatul Kursi karaŋ? وكرسيه السماوات والأرض. لا، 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 لا, a maŋ a fo وكرسيه, a ko وسع. وسع كرسيه السماوات والأرض. A ko a la, وسع كرسي, a ko a la kursi ɲiŋ, a ye saŋo niŋ bankoo bee le beŋ ite. No, no, no. Wo le yiriwaata, wo le warata sawni bankoo. Haa, a ye wo le yitandi, a yiriwaata, bari a maŋ sawni bankoo bee fo. Bankoo to ɲaadii, niŋ a tara ate le warata bankoo to? A be tara noo la bankoo to ɲaadii? Woto niŋ ate fanaŋ warata saŋo to, a be tara saŋo to ɲaadii le, fo Ala maŋ wara saŋo to? A maŋ tara saŋo to, kursi maŋ tara saŋo to. Wo le ye a tinna n ko i ye ko, kursi maŋ tara saŋo kono. Okay. Laarasoo maŋ tara saŋo kono. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye wo koyindi le. Saŋo niŋ bankoo bee, niŋ i ye a niŋ kursi suma, a maŋ feŋ sii. I ye a faamu le? Kursi fanaŋ arsoo le warata a ti. Kursi fanaŋ arsoo le warata a ti. So miŋ warata miŋ, ɲiŋ te tara noo la ɲiŋ kono. Mr. Faal, nte ka i ɲininkaa daamiŋ, is very simple question. Ala ka muŋ ne ke mansa siiraŋo to? N be i ɲininkaa, ok, Ala be muŋ ne ke la mansa siiraŋo to? Allahu Samadu, Allah is independent. Ala buka depend feŋ kamma. So how would Allah depend on something? No, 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 a maŋ ke Samad, a maŋ ke depend. Allah is independent, nte ka wo le fo i ye, a independent la. Hani, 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 moo maŋ a fasari wo ɲaama. Muŋ ne mu Samad la meaning? Samadu mu muŋ ne ti, wo le mu feŋo bee ka tu kumantoo miŋ. Haa, wo le mu, because ate maŋ tara laariŋ kuu kaŋ. A maŋ tara sujuriŋ kuu kaŋ, kuwo bee be sujuriŋ ate le kaŋ. Lamoyi, everything depends. Lamoyi, Mr. Fati, it's very simple. Everything depends on Allah. Kuu wo kuu be depend Ala le kaŋ, but Ala maŋ depend feŋ kaŋ. Because Ala muŋ ne ti, ate Ala al-Ghaniyun, as-Samad. I ye a loŋ miŋ bi jee, i ka taa daamiŋ? I ka taa daamiŋ? I ka bori le, i te soŋ na. No, no, maŋ bori kaŋ, nte te bori. Wo mu ali jikoo le ti, ali ka bori le. Hani, i maŋ a fo nte maŋ bori kaŋ, i ye nte je teŋ, nte maŋ ke borilaa ti, i ye nte je teŋ. I ka bori le, because niŋ wo nte kacaa fo maŋ ɲaŋ na futa la n to, i ye nte soŋ na. Ok, Mr. Fati, i ko saayiŋ, i ko bal rafa'ahu Allahu ilayhi, i ko wo aayoo le ye a yitandi ko Isa taata Ala yaa, fo wo le teŋ? Ala ko i maŋ a faa. Haa, niŋ i maŋ, n be i ɲininkaa la, Mr. Fati, simple question, nte maŋ, because nte maŋ i maŋ a faa, aduŋ i maŋ a pempeŋ cross, i maŋ a faa crossoo kaŋ, bari a faata le. Ale? A faata le, Ala ko a be faa la. So niŋ Ala fo, niŋ a be wo ɲaa, fo Isa fanaŋ te faa noo la naturally. A faata naturally muntee la. Thank you. I ye a loŋ, tumaŋ nte te i ɲininkaa la, Musa faata muntoo le. Aduŋ n te i ɲininkaa la fanaŋ, Adama faata muntoo le. Bari ite interest ka a loŋ ko Isa faata muntoo le. No, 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 no. Maŋ tara wo ko. Ya, n ka miŋ ne fo, i ka bori le. Hani, n ka i jaabi, a faata daamiŋ, a faata India le, Kashmir, Srinagar, Kashmir. A faata India le. Haa. Saŋ jumaa le a taata jee, a taata jee? Saŋ. Saŋ jumaa le a taata jee? Isa maŋ taa pati. Isa la, lamoyi, wo taa, i maŋ a fo, n bari ŋa i correctindi faŋ. Ite maŋ a loŋ ko Pakistan was formed in 1947. Ite ka a fo Isa maŋ faa Pakistan. Pakistan, no, no, India le be nuŋ jee, India le be nuŋ jee. Haa, i ye a loŋ. Taa i tuloo dii a la. Haa. Wo le mu ka ke kiilaari moo la ti. Haa. I ka maŋ seedeyaa Muhammad le kiilaari a la hani saayiŋ. Wo fanaŋ be misilimeyaa la sartoo kono. A be a la sartoolu le kono. Ok, bari, Imam Sahib, n lafita ɲininkaa dulaa to, a naata hadiisoo to, ɲiŋ Usama radiyallahu anhu, a niŋ kaafiroo be ɲoo la, a lafita ka a ye kaafiroo ɲiŋ noo, biriŋ a naata labaŋ muŋ ne la, biriŋ ka a ye kaafiroo ɲiŋ noo, a ye faŋo sika ka a be kaafiroo ɲiŋ kaŋo kuntu la, puru ka wo faa. Kaafiroo ɲiŋ ko a ye ko, la ilaha illallah. Bari a continue ta, a ye wo kana teŋ. A ye wo faa. So, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam kamfaata a kaŋ, a ko a ye ko, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la. Wo duŋ, wo la misilimeyaa duŋ, n kiilaa sallallahu alaihi wasallam ka muŋ ne coodi wo to? Because a be kele dulaa le. Haa. Yoo, sali waati maŋ sii niŋ i si a fo a ye ko sali, a ye a fo ko hani. Haa. I maŋ a ɲininkaa fo i laata kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. Anaŋ, a maŋ a ɲininkaa wo la. Ok, a sariyaata le doroŋ a ye a faa. Haa. I ye a je kiilaa ye wo fo a ye sallallahu alaihi wasallam. Hani munaafikoolu minnu be nuŋ Madina, Usama maŋ i loŋ. Haa. Kiilaa ye i fo le sallallahu alaihi wasallam. Fulanjaŋo. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam maŋ a yaamari puru a ye munaafikoolu faa. Haa. I ye a faamu le, bari i ye a fatandi le puru a ye sali i ma. Haa. Aduŋ i ka sali a kooma le. Haa. I ka a fo la ilaha illallah. Haa. Saayiŋ niŋ moo doo naata. Haa. A ye moolu tara i ka a fo la ilaha illallah. Haa. I be laariŋ kiilaa la kiilaari mooyaa la. Haa. Niŋ i ye diina kote foomaa fayi, muŋ na a ka a fo wolu ye tuubi? Niŋ ate sonta ko, niŋ moo wo moo ko la ilaha illallah, misilimoo le mu i ti. Haa. Muŋ na a ka a fo i ye ko i ye tuubi, i ye duŋ n na diinoo to? Haa, yaa, m be, yaa. So, bari nte lafita ɲininkaa muŋ ne, fo n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲiŋ kumaa ka a fo muŋ ne, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama. Ɲiŋ dulaa jaabi foloo. Haa, i ko? Niŋ moo naata ite kaŋ saayiŋ. Haa. A ye a tara i ka sali le, i ka suruŋ, i ka a fo la ilaha illallah. Haa. I niŋ misilimoolu bee be i la kuwo ke kaŋ. Haa. A naata a ko i ye ko i be miŋ kaŋ wo nte misilimeyaa ti. Haa. A ye a daliiloo bondi miŋ to, a ye a tara tunkuŋolu bee kew ite ye bee timmandi. A daa maari do tema a ko i ye ko i maŋ tara misilimeyaa siloo kaŋ. Haa, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo ko i baadiŋo ye kaafiroo, niŋ a maŋ ke kaafiroo ti. Haa. Ite le mu kaafiroo ti. Haa, woto a buka ko a maŋ ɲiiɲaa i ye a fo moo doo ye mu kaafiroo ti. Hani, m maŋ wo fo i ye de. Haa. Niŋ i ko moo ye kaafiroo, a maŋ ke kaafiroo ti. Haa. A ka bori ite le kaŋ. Haa, wo mu tooɲaa ti. Niŋ i naata moolu la bankoo kaŋ. Haa. I ye a tara i be sali kaŋ, i be a fo la la ilaha illallah. Haa. Niŋ mistake meŋ be a bulu, i be wo le saŋ, bari i te a la la ilaha illallah, i te wo saŋ sahandi noo la. Haa, haa. Wo, i la kumoo, n lafita ɲininkaa daameŋ, m be murundi kaŋ ɲiŋ hadisi kiliŋo to. Kewo ɲiŋ ko la ilaha illallah, aduŋ Usama taata a ye a kaŋ kuntu. A ye a faa. N kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka muŋ ne yitandi, a ka muŋ ne fo misilimoolu ye jaŋ ko, afala shaqaqta an qalbihi, time a ko ate ye wo faa le, because a ye a loŋ ne ko wo ye wo fo le, bari a maŋ futa a sondomoo, n kiilaa ka a ye ko, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la. N ka wo le fo i ye teŋ ko munaafikoolu, Usama maŋ i loŋ. Niŋ ɲiŋ maŋ a la naafikiyaa la ke le. Because ɲiŋ maŋ kuu le ke. A maŋ bo misilimoolu to, a maŋ taamanseere yitandi, ka a yitandi ko a ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo naafikiyaa ye a fo wo le kaŋ. Daliila jumaa le soto, daliila jumaa le be a bulu ko a ye a fo naafikiyaa le kaŋ? Niŋ moo ye i ɲininkaa, daliila jumaa le be Usama bulu, moo miŋ ye a loŋ ko a ko doroŋ, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. I maŋ a ɲininkaa, i maŋ feŋ wo feŋ ke, i ye a faa. Haa. Daliila jumaa le be a bulu? Kiilaa ka wo le fo a ye, sallallahu alayhi wa sallam. Wo i maŋ daliila soto ka ɲiŋ kewo faa. A ye daliila jumaa le be a bulu? A ko, a ye a fo naafikiyaa le kaŋ. I ye a faamu? Haa. Kiilaa ka a fo a ye wo le, sallallahu alayhi wa sallam. A ye a siisoo fara le baŋ, i ye a loŋ ko naafikiyaa le bi jee. Haa. I ka n na kumoo, because taamanseere kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi. So, aduŋ naafikiwolu, ŋa a miira Kuraanoo kono, Ala ko ye a yitandi n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko, ɲiŋ moo doolu bi jee ali kono, ɲiŋ moolu kono, minnu ye a loŋ ko naafikiwolu le mu, i ka loo i ka a fo ko ite mu Ala la annabi le ti. So, wo ɲaa ite mu Ala la annabi, bari ɲiŋ moolu duŋ, itelu mu naafikiwolu le ti, itelu ka wuliyaa le fo. I ye a miira Ala le ye wo fo n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Suratul Munafiqun. Haa? Ko Suratul Munafiqun. Haa. So n ka a yitandi ko Ala le ye naafikolu ɲiŋ yitandi, ka a yitandi n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko naafikolu le mu i ti. I ka ɲiŋ ne fo, i ka ɲiŋ ne fo, fo wo le ti. Naam, Ala ye mankutoolu fo. Haa. A naata naa kiilaa fanaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ye mankutoolu yitandi. Haa, i ye a loŋ ko niŋ i ye wo suutee moo to doroŋ. Haa. I ye a loŋ ko naafikoo le mu. Ahaa, i ye wo kumoo sooneyaa baake. Aduŋ, ŋa a miira naafikolu la kuwo, a maŋ a fo puru i ye i faa, but a ko le ko waghluz alayhim. Puru n kiilaa kana, a ye femboo, a ye fenkoo use i kaŋ, let him be harsh on them. Ŋa wo le fo, ŋa wo le fo, misilimeyaa to, minnu ɲanta faa la, wolu fota le ko ite, i lonta. Haa. Wo maŋ tara kaafiroolu kono. Murtaddo, murtaddo. Naafikolu, haa. Murtaddo, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la diinoo bula. Haa. A naata diina kote nooma. Haa. Wo ka faa le. Wo ka faa le. Nte niŋ ite nte, nte niŋ ite nte. Mansa le ye wo semboo soto ka a kumandi, ka a fo a ye ko muru diinoo kaŋ. Haa. Kiilaa la siloo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a balanta i ye a faa. Niŋ a balanta i ye a faa. Naam, murtaddo, wo le mu moo ti miŋ murtita. I ye misilimoolu le jamaa bula. A taata a fansuŋ diinoo dadaa faŋ ye. Wo maarii, ite maŋ sembe soto, hani i diŋo le mu, i ye a faa. Ok, ok. So, Imam Sey, n lafita ɲininkaa la about shirku duŋ ko, muŋ ne mu shirku, like, Ala ye kuwo munnu bee, feŋ, kuwo muŋ koŋ kuwolu bee ti. Ŋa a miira shirkoo le mu kuu foloo ti. Shirkoo haraamuta le, a maŋ ke ye a koŋ. Haraamuta le. So, n lafita ɲininkaa la, misilimoo duŋ, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko i ka sirikoo ke, i ka fula kafu Ala ma, ate niŋ wolu ɲanta ke la ɲaadii le, i la relationship ɲanta tara i teema le baŋ fo ɲaadii? Fulankafumoo. Haa. Muŋ ko Ala mu fula ti. Misilimoo niŋ moo wo moo maŋ a toora, a maŋ a la diinoo kele. Haa. Diinoo kele buloo siyaata, misilimoo doolu maŋ wo le fahaamu. Haa. I ye a fahaamu le? Moo miŋ ye a loŋ ko a naata a niŋ misilimoolu siita, a maŋ a daa bula i la diinoo to. Haa. Ate maŋ ke misilimoo ti de. Haa. Bari a maŋ a daa bula i la diinoo to, niŋ a si i janjandi. Haa. Niŋ a si problemoo duŋ i teema. Haa. Wo maarii hani a ye a tara jalambatulaa le mu. Haa. I maŋ a fo ntelu ŋa kuu ke wo la. Aduŋ hani a ye a tara jalambatulaa le mu fanaŋ mu, aduŋ a ye sukuuloo loo, i si i diŋolu kii noo jee, a maarii ye taa karaŋ jee, fo wo le ti? Misilimi diŋo. Sukuuloo loo, a ye misilimi sukuuloo le loo baŋ, ka moolu karandi Alkuraanoo la. Hani, like, niŋ a ye Ankale, niŋ a tara a ye Angale sukuuloo le loo, puru ka moolu karandi. Innamal a'malu binniyat, wo le ka kiiti wo la. A'malu binniyat, wo le mu a. Innamal a'malu binniyat. So, a kuwo bee ti. Moo be sukuuloo loo la, minnu ye a loŋ ko, a maŋ ke charitable sukuuloo. Mu sukuuloo le ti minnu ye a loŋ ko, feŋkoolu le mu, business sukuuloolu le mu. Haa. A siyaata misilimoolu ye i loo, misilimoolu tanoolu ye i loo. Haa. I ye a fahaamu le? Haa. Ala ka a fo daamiŋ na, wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Haa. Baara kendoolu le mu. Bari a ka loo miŋ kaŋ wo le mu aqida ti. Haa, so a buka, moo ti naa sukuuloo loo. Haa. Ɲiŋ kamma ko puru ka n diŋolu ke badanindi. Haa. Niŋ i ye a ke i maŋ ntelu maakoyi, i be n batandi kaŋ ne. Haa. I ye a fahaamu le? Haa. Because i maŋ sukuuloo miŋ ye a loŋ ko i si alimaamoolu karandi jee. Non, non. Sukuuloo miŋ i ye a loo, i ye a loo duniyaa le kamma. I ye a loo ɲiŋ ne kamma, ka mansa maakoyi. Dolominnaalu be mansa maakoyi kaŋ ne, ka daamoo joo. So, a maŋ jawuyaa sukuuloo ɲiŋ munnu ye a loo, aduŋ a maŋ jawuyaa fanaŋ munnu fanaŋ be sukuuloo ɲiŋ kono. Like, laata Kiristiyanoolu le bi jee, Kiristiyanoolu le sukuuloo ɲiŋ fanaŋ loo, bari musilimi diŋolu si taa noo ye karaŋ jee, wo maŋ jawuyaa. Because a lonta le, a koyita le, moo wo moo taata Kiristiyanoo la, i ye a loŋ ne ko, ɲinnu maŋ ke misilime. Problemoo be daamiŋ, wo le mu. I ye a fahaamu, i ka n na kumoo moyi le? Haa, n ka i la kumoo moyi, i ko a lonta le. Kiristiyanoo lonta le ko n niŋ i te diina kiliŋ. Haa, aduŋ fanaŋ. Bari saayiŋ niŋ a ye a tara Kiristiyanoo ka ɲiŋ ne kankula, i ka a fo moolu ye ko. Haa. Ntolu ka misilimeyaa le kankula. Haa. Ali naa jaŋ, m be a fo la misilime diŋolu kana taa jee. Haa. Because i ka a fo 50% i bee maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu misilimeyaa ti. Haa. Niŋ i naata i ka a fo i ye nte mu misilimoo le ti, a ye a tara ite la principleolu, wolu ka misilimeyaa le boyi. A be ke la ɲaadii, m be n diŋolu bula la ŋa i dii la. Haa. Bari, Imam, mala kila kuma. Noo diŋolu ye naa loo. Haa. I ka ntelu je ko kaafiroolu le mu n ti. Wo kabakoyaata de. Haa, but Imam, ŋa musilimoolu je, munnu doolu bi taa kaŋ Christian schoololu to, i labanta ka ke Christianolu ti. Fo wolu duŋ, fo chance te jee puru misilimi diŋo ye taa Christian schooloo to, a ye naa ke Christianoo ti baŋ? No. Nte wo janjaŋ ne? Maani maŋ bala, maŋ bala. Christian school jamaa to minnu keta Christianoo ti, i ye i diŋolu dii Christianolu le la, i ye i mara. I ye a faamu le, n na kumoo daal. Diŋolu be Christianolu le bulu. A maŋ ke schooloo ti. Ɲiŋ Christian schoololu minnu bee bi jaŋ, Islamic club bi jee le. Haa. School kiliŋ Islamic club te wo le to, wo le Muhammadiya ti. Ok, bari, haa, nte Imam, nte karanta, nte na schooling ke Nusrat High School le. Naam. N graduate jee 2007. Ok. Aduŋ biriŋ be wo time o, ŋa fonko, groupe le bi jee. I ka i kumandi Nusrat Islamic Cultural Group wo loŋ. Aduŋ wolu, no, i maŋ ke Ahmadiyya ti, wolu bee maŋ ke Ahmadiyya ti. Hani kiliŋ maŋ tara i kono muŋ mu Ahmadiyya ti. I ka a fo Nusrat, Nusrat. Fonko miŋ bi jee, Islamic club o miŋ bi jee, niŋ i be conference o ke la. Haa. I ka a ke kono to, i ka a ke banta la le. Moo? I ka a ke banta la le. Muŋ ne wo ti? Schooloo banta, i ka a ke wo le to. Minnu ye a loŋ ko i maŋ ke Ahmadiyya ti, niŋ i lafita programme o ke la jee. Hani i ka a ke jee le, because nte le programme jamaa attend, i ye a ke Nusrat High School jee faŋ. Niŋ jee taaliboolu kacaata le. I ye a faamu le? Haa. Niŋ i lafita programme o ke la, miŋ ye a loŋ ko Ahmadiyya maŋ organize. Haa. Niŋ i lafita a ke la, i buka Tara i ye a ke, bari i ka a ke banta la le, i buka a suuloo kono. But Imam, nte be jee le for 3 years de. Aduŋ programme jamaa le keta ɲaa la muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke, il faut moo organize, i ye a organize jee le. Maybe ite be jee waati miŋ. Bari kuwolu to ɲaama. I ye ɲininkaa kuu. Minnu be karaŋo la jee saayiŋ teŋ. Saayiŋ. Woto wo be ke la kuu kutoolu ti fo le. Yoo, i la karandirilaalu. Amaana la karandirilaa kiliŋ te yaa. Haa? A la Amaana. Haa. General Secretariat for Arabic and Islamic School Studies. Haa, haa. I la karandirilaa be jee baŋ? Haa. I la karandirilaa be yaa baŋ? I la karandirilaa. Itelu faŋolu le ka teachersolu taa minnu ke la Islamic study karandi. Haa, but ntelu teacher muŋ ye n karandi Islamic study le, Ustaz Ka, wo maŋ ke Ahmadiyya ti. I la subject o bota muŋ to? Subject o ɲiŋ ka moo, syllabus o ɲiŋ i be wo le ma. Islamic study miŋ karandi. Haa, syllabus o ɲiŋ, bukoo ɲiŋ, niŋ n maŋ ɲina, a bota, kee doo le ye a safee ka bo Nigeria. Wo fanaŋ maŋ ke, a maŋ ke Ahmadiyya la syllabus o ti. I ye a loŋ meŋ be keeriŋ. Haa. I la kacaa diyaata n ye. I ye a loŋ, moo ye muŋ je i ɲaa la, i si wo le fo noo. A be n bee le nafaa la. I ye a faamu le? Miŋ bi jee, Ahmadiyya fo i si i ɲininkaa i sosota ɲaadii le. Feŋ wo feŋ niŋ i lafita a loŋ na a la history loŋ. I ye a faamu, nte be i yaamari la wo le la. Haa. I ye a kati i ye i la history karaŋ. Bii a sooneeyaata hani i be i la laaraŋo kaŋ saayiŋ saayiŋ. I si Google maa noo le, i ye a loŋ Ahmadiyya foomuta ɲaadii le. I be wo karaŋ na muŋ to le, Imam, website jumaa loŋ, n bi taa, moo be soto la, niŋ moo lafita wo soto la, Ahmadiyya history ka a karaŋ muŋ to, n bi taa karaŋ na muŋ to le? Non, i la kitaaboolu bi jee le, hani Google. I la kitaaboo? Haa, i la kitaaboolu. Bee be download le. I bi jee. I be kitaaboo ɲiŋ fo la n ye baŋ? A maŋ ke moolu ye miŋ safee de, itelu faŋolu ye miŋ safee. Like, i la kitaabu jumaa, like, kiliŋ kiliŋ too fo n ye i la kitaaboolu kono. Barahin Ahmadiyya, i nene ye a je le. Barahin Ahmadiyya, wo be Urdu kaŋo na? Haa? Wo be Urdu kaŋo na, Urdu kaŋo. Non, non, i ye a translate le. I ye a translate, ŋa a miira, a maŋ meŋ i ye a translate Arab kaŋo. I ye kitaaboolu translate le, hani, hani. Haa? I la kitaaboolu i ye translate in English, i ye translate Arabic. Hani i maŋ Barahin Ahmadiyya translate Angale kaŋo na? N ko, n kana ɲoo soso, n ka soŋ ɲoo ma. Hani i ye Barahin Ahmadiyya volume jelu, i ye volume 5 loŋ? A la volume 1 and volume 2. A ka ke 50 le ti. Haa? Ate faŋo miŋ fo moo la ko 50, a be a ke la wo le ti. A naata ke 5. Haa, a ye wo le fo, a ko a be 50 volume le safee la nuŋ. Ok, biriŋ i ye a ɲininkaa a ye muŋ ne fo? A ko difference o muŋ ne ti between 50 and 5? Haa, a ye wo le fo. Zero. Haa. A ko zero. Haa, a ko difference 50 niŋ fonko zero. A ye hikma, haa, a ye wo fo le. Zero maŋ ke feŋ ti. Haa, a ye wo le fo, a ye wo le fo. I ye a loŋ wo mu jamfaa le ti, wo maŋ ɲiiɲaa. Haa. A ko, a ye a safee jee, a ko 50, a ko 50 niŋ 5 teemoo, a ko zero loŋ. I ye a loŋ wo moo wo moo ye wo moyi, a be jaahilindi la. Kodi. Haa, because i be a miira ko jee 50 niŋ 5, wolu la difference be tara ɲaadii? Wolu teemoo jamfata ɲoo la de. Haa, bari, i la 50 dalasi be moo la. Haa. A naata ka 5 dalasoo dii i la. Haa. N maŋ a je i be a muta la de. Haa, wo kay, a si moo jaahilindi noo, Imam. Bari Imam, bari nte fanaŋ feŋ ne karaŋ hadiisoo kono. Biriŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam taata santa saloo la. Naam. Biriŋ i ye sali waatoo dii a la. Naam. Then a futata Musa alayhi salatu wasalam, Musa ko a ye ko puru a ye taa a ye mashura, puru ka a yitandi puru i ye sali, i ye a talaa. A naata Bukhari, Ala ko a ye ko, فقال هي خمس وهي 50. Bukhari, kitaabu salaati. Tuma doo moo doo fanaŋ si a fo ko ɲiŋ be ɲaadii le? 50, wo si ke noo 50 ti ɲaadii? Ɲiŋ mu baaroo niŋ. Haa? Jooroo le. Wo mu baaroo niŋ jooroo le ti. So, Imam Mahdi fanaŋ naata a safee, Ghulam Ahmad ye a safee a la kitaabu to, ŋa a je a ko, ate la every volume, a la fonkoo ɲiŋ, a la kiima ɲiŋ, a la a la fenkoo ɲiŋ preciousness ɲiŋ is equivalent to 10. Ko ɲiŋ hadiisoo ye a fo ɲaameŋ ko, قال هذه خمس صلاة لكل واحد عشر، فهذه 50 صلاة. N ka miŋ fo i ye, n ka miŋ fo i ye. I niŋ moo kumata gundoo kuwo la. Haa. I ye a faamu la ko i ko. Haa. Buŋo puru ka a loo. Haa. Ka a baŋ. Haa. Ka everything bee ke jee. Haa. A ko i ye ko wuli 50. Haa. I ye a faamu? Haa. Saayiŋ ali naata taa. Ali ye i daanaa, a ko i ye ko, n be temboo miŋ to, nte ɲiŋ dookuu doo nte wo ke noo la jee. Haa. A talaa. Haa. I ko a ye ko saayiŋ ŋa karalaa bondi jee, bari hani saayiŋ wuli 50 miŋ niŋ i ye a fo n be joo la wo la. Haa. Wo le mu saloo ɲiŋ keeɲaa ti. Haa. Ala ye 50 le fo kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam. A niŋ a jooroo. Biriŋ a taata a ye daaniroo ke, a ye daaniroo ke. Haa. A ye dookuwo talaa, bari a maŋ joo talaa. Haa. Wo moo te wo misaali noo la ɲiŋ na. I ko moolu ye ko n be ɲiŋ ne ke la. Haa. Biriŋ kuwo foloo to, a koyindi ma, niŋ a koyindi ma, a ye miŋ soto a te wo soto la. Haa. A ko i ye ko 50 miŋ ŋa a fo ali ye. Haa. Luulu le, niŋ i ye a je moolu ye a ɲininkaa, because of a ye miŋ fo a maŋ wo le. Haa, a ye wo fo le after, ŋa a jiibee a la, ŋa announcement doo le receive, istihaar mbaari ka a fo, moolu bee ye a loŋ ko i ye kodoo dii a la puru ka kitaaboo ɲiŋ five volume ɲiŋ safee. But because of kuwolu le duŋ, kuu jamaa naata ke dookuwo siyaata a kamma. A ko a maŋ, a ye volume 5 ɲiŋ muŋ safee is enough, is equivalent to 50 ate ɲaa kono. A ko because i ye daliiloo, a ye Islaamoo muŋ faasaandi jee, wo kitaaboolu kono, wolu, they are equivalent to 50 daliiloo or even more. A ko so, moo muŋ ye a loŋ ko i ye kodoo dii a la, i ye naa, i ye i la kodoo taa. Aduŋ wolu bee la kodoo, ŋa wolu bee la kodoo taa le. A ye bee la kodoo murundi i ma. So fo fanaŋ hani saayiŋ wo maŋ kaaɲaŋ. Aniŋ ka dabi fo. Haa. Wo le mu kaŋo ti, kaŋo. Moo? Kaŋo, kaŋo. Haa. I niŋ moolu kumata miŋ na. Haa. Ɲiŋ moolu ka a bula tapaleyaa le kono. Haa. I ye a faamu le, hadamadiŋyaa. Haa. Mu tapaleyaa le ti. Ok, so niŋ i ye a jiibee, niŋ n taata a jiibee, n kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a loota a ka a la saayiboolu ye ko Ala ye a yitandi a la ko i be taa jana, i be umra ke la. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. Wo tili kandoo kono, wo tayimoo la, wo jamaanoo la, wolu bota fo Madina, i naata fo Makka puru ka n kiilaa sallallahu alaihi wasallam muŋ fo i ye puru i ye a ke. Wo maŋ naa ke, fo i ye a miira ko fanaŋ si a fo ko n kiilaa sallallahu alaihi wasallam fanaŋ, a ye kuma le fo muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke noo. Non, non, i maŋ futa. Conditionoo le change-ta, wo le ye a tinna fanaŋ, kuwolu fanaŋ falinta. Aniŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a maŋ. Aniŋ hamboo le naata puru ka hajjoo ke fo wo le te. Hani de n batu, n batu, n dulaa seneyandi. Haa. Kumoo fasara, لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. Haa. Wallahi, tooɲaa ɲaama, Ala ye a la kiilaa, a ye a tooɲaandi to a la siiboo miŋ a ye a fo a ye. Haa. Wo mu tooɲaa le ti. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. Haa. Niŋ a diyaata Ala ye, ali be duŋ na Masjid al-Haram le. Haa. آمنين, ali hakiloo be tenkundiŋ, ali maŋ problème soto. Haa. محلقين رؤوسكم ومقصرين. Haa. Doolu be kuŋolu lii la, doolu be a talaa la. Haa. لا تخافون, ali te silaŋ na feŋ na. Haa. فعلم ما لم تعلموا. Ala naata feŋ loŋ, ali maŋ miŋ loŋ. Haa. فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Haa. A naata naa dulaa doo yeloo ke ali ye, a ye wo yele diina janniŋ ali bi taa Makka. Haa. Wo le mu Khaybara ti. Haa. Saayiŋ kiilaa la muŋ ne be ɲiŋ dulaa, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ ko kiilaa ye feŋ ne fo miŋ maŋ soto, i be Ala le ma. Haa. Mansa baa, mansa kallanke. Aduŋ haa, a ɲini wo le. Haa. Moo te maŋ Ala faŋ sunkuŋo fo, Ala ye miŋ fo a ye, wo le futandi. Ok. Ala faŋo naata a fo muŋ ne ye a tinna a ye wo ke. Ok. So, moo te Ala blame noo, moo te Ala blame noo la. Haa, so, Imam Sahib, a nene fota hadiisoo fanaŋ to, i ko Jibril alayhi salatu wassalam, a ko a bi naa n kiilaa sallallahu alaihi wasallam yaa. A ye a plan ka suutoo Mina kaŋ. Mina kaŋ suutoo. Bari a maŋ naa ke noo. So biriŋ a naata i ye a ɲininkaa, a ko because wuloo le, a ko wuloo be buŋ muŋ kono, ate buka jii wo to. Wo le ye a tinna a ye a baayi. So, woto i be muŋ ne fo la? Wulu te kiilaa bulu, sallallahu alaihi wasallam. Haa? Wulu te a bulu, wulu. Haa, bari tuma, bari muŋ ne ye a tinna wo hadiisoo naata duŋ? Hadiisi jumaa? Jumaa le ye hadiisoo fii i la? Haa? Jumaa le ye hadiisoo fii i la? Hadiisoo ɲiŋ, a be Bukaari le. A ye a yitandi ko Jibril ye n kiilaa sallallahu alaihi wasallam promise, a ko a ye ko m bi naa i yaa, bari because of condition kamma wuloo ɲiŋ ne ko a naata baa a maŋ naa. Biriŋ a ye a ɲininkaa, a ko because of itelu buka duŋ buŋ kono, buŋ miŋ ye a loŋ ko kosoo, buŋ miŋ ye a loŋ ko wuloo bi jee. Taa surat, والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. Naam, n ye taa a la fasaroo juubee, i be kuma koyoo tara la jee. So, Imam Sahib, nte lafita, fenkoo, niŋ ŋa a juubee, like, ite, like, Ahmadiyya is one of your, a mu i la main interest le ti Gambia kono jaŋ puru ka Ahmadiyya kele. Ite ɲaa kono fo Ahmadiyya duŋ, i niŋ i faŋ suŋ diinoo le mu baŋ fo ɲaadii? A maŋ ke kele. I ye a fahaamu le? N maŋ tara Ahmadiyya kele la, bari n be n na diinoo le defend kaŋ. Diinoo wo le mu Islaamoo ti. Haa. Fo Ahmadiyya duŋ na diinoo maŋ ke, n maŋ tara moo kele kaŋ de, n be n na diinoo le defend kaŋ. Ok. I be Ala la diinoo le faasaa kaŋ. Naam. So, Ahmadiyya la history ko Ibrahim Ahmadiyya, but Ibrahim Ahmadiyya, wo maŋ Ahmadiyya la history kiliŋ ne faŋo soto. Because niŋ i ye a jiibee wo Ibrahim Ahmadiyya bee taata naata, a ka Islaamoo le faasaa, ka n kiilaa la annabi, Islam, ka n kiilaa sallallahu alaihi wasallam muta ka a yitandi ko ate le be annabiyolu bee ɲaato, wo niŋ Ibrahim Ahmadiyya foloo la fo a be a la volumesolu bee. Ko? N ka a fo le ko Ibrahim Ahmadiyya. Ibrahim Ahmadiyya maŋ Ahmadiyya la history yitandi. Ite ko niŋ i lafita moo lafita Ahmadiyya loŋ na, taa Ibrahim Ahmadiyya karaŋ. Bari Ibrahim Ahmadiyya maŋ Ahmadiyya la history yitandi. Wo ka Islaamoo le faasaa. Ka Islaamoo faasaa ɲaadii? Ok. Ibrahim Ahmadiyya niŋ i ye a karaŋ, a foloo dulaa faŋ fo ka taa a labaŋ dulaa, a la first four volumes, a ka muŋ ne yitandi? A ka n kiilaa sallallahu alaihi wasallam annabiyaa ɲiŋ ne establish. Ka a yitandi ko, moo miŋ ye a loŋ ko, ummiyuuna, a maŋ, kunfindiŋo le mu a ti, a maŋ taa karaŋ, a maŋ karaŋ. Bari kumakaŋ jiitaalu miŋ ye a loŋ ko i ka fulfill, i kana a ke duniyaa bee ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko, a bota naŋ ɲiŋ Arabu duu bankoolu le, daameŋ ko science maŋ semboo soto wo time, aniŋ kuu jamaa. A naata fo wo ɲanta yitandi la ko number one, Ala sotota, number two fanaŋ ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta ko a bota naŋ Ala yaa, woto wo tooɲaa tooɲaa a bota naŋ Ala le. Ibrahim Ahmadiyya maŋ Ahmadiyya la history ka hani kiliŋ ne fo, wo maŋ Ahmadiyya la taarikoo. So ite wo bondi naŋ Ibrahim Ahmadiyya muntoo maa fanaŋ? N ŋa muŋ bondi? Haa? N ŋa muŋ bondi Ibrahim Ahmadiyya? Ite, like, Ahmadiyya la history je Ibrahim Ahmadiyya muntoo maa fanaŋ. Because Ibrahim Ahmadiyya maŋ history fo. A maŋ tara history. I ko n ɲe le ko, i ko n ɲe le ko. Kana ɲina i la kumoo la ko, i ko sa. Haa, haa. I ko n ɲe le kitaabu kiliŋ ko. Haa. I ko, i ye a bondi, i ko history, i be history kuwolu fo, i ko niŋ moo lafita Ahmadiyya loŋ na. Haa. I ko n ɲe le kitaabu kiliŋ. Haa? Kadi? I ko le ko. Haa. I ko Ahmadiyya la kitaabu kiliŋ. Haa, i ko i niŋ moo lafita Ahmadiyya loŋ na, i la kitaaboolu karaŋ. So n ko i ko, n ŋa i ɲininkaa, n ko i ko, i la kitaabu kiliŋ fo n ɲe. Muŋ niŋ moo lafita Ahmadiyya loŋ na, i ko saayiŋ puru ka kuwolu loŋ a sooneeyaata baake. You understand? A ko a maŋ ke masalan, Ghulam Ahmad la history. Bari moo la kuma, niŋ moo kumata, niŋ i lafita. Al-mar'u bi aqranihi. Niŋ moo kumata doroŋ, i ka a loŋ ɲiŋ ye a dii le. Moo la i ka a loŋ ko jumaa le. Haa, bari. I ye a faamu le? Haa. Niŋ i lafita i loŋ na, muru faŋolu la kitaaboo, a maŋ ke ko moo doo la kitaaboo. Muru faŋolu la kitaaboo. Haa, tooɲaa la, niŋ i lafita moo loŋ na, a ye kitaaboo muŋ safee, i be wo le karaŋ na. So, bari nte lafita, wala n ka jee le fo, like, Ibrahim Ahmadiyya mu, because nte Ibrahim Ahmadiyya karaŋ, aduŋ ŋa a bee le karaŋ, a maŋ ke, like, ŋa a bee le karaŋ de. A maŋ ke ko ŋa kiliŋ, ŋa a bee le, aduŋ n maŋ a karaŋ siiɲaa kiliŋ, I think ŋa a karaŋ, a taata fo siiɲaa 10. Bari, like, wo ka Islaamoo le faasaa, ka Kiristaanoo la mistake-olu yitandi i la. Aniŋ i ka n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam annabiyaa muta, ka a yitandi ko n kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ate Kiristiyaanoo ka muŋ fo a la kuwo to, wo te possible noo la. Ka a fo ko a siita rek, a ko Ala diyaamuta a ye. Wo te ke noo la, because a ye kumoo muŋ fo, wo te ke la miracle, wo le be safee. Kitaaboo be i bulu, Imam Ahmad ye miŋ safee. A la kitaabu jumaa? Haqiqatul Wahyi, i ye a karaŋ ne baŋ? Haa, ŋa a karaŋ. Haqiqatul Wahyi. Haa, Haqiqatul Wahyi, ŋa a karaŋ. I ye ɲiŋ kumoo tara jee, a ka a fo yulazimuni maradani khatirani. A ka a fo? A la page 200, page 6.